Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, ինչպէս խոստացած էինք ձեզի, Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Դպրեվանքի տեսուչ, գերապատիւ Պարոյր Ծայրագոյն վարդապետ Շէրնէզեան։ Աստուած օգնական։ Աստուած պահպան, բարի լոյս։ Ինչպէ՞ս էք, հայր սուրբ։ Փառք Աստուծոյ, ձեզ կը հարցնենք։ Մենք լաւ ենք, ուրախ ենք, որ մեզի հետ էք այս տարի եւս։ Մենք այսպէս բարի վերամուտ ըսելէ առաջ, եկէք քննարկենք կամ այսպէս ամփոփ կերպով ներկայացնենք անցնող տարին, ինչպիսի տարի մը եղաւ, 24-25 այս պարագային, չէ՞։ Այո։ Ինչպիսի տարեշրջան մը եղաւ Դպրեվանքի համար։ Ուրեմն, ամէն տարի մենք թէ այսպէս աղուոր դրական բաներ կը սորվինք, եւ թէ նաեւ մենք ալ մեր կողմէ կը նայինք, թէ ինչ բացթողումներ եղան, որ պէտք է նկատի առնենք եկող տարուան համար։ Կրնամ ըսել, որ բաւական յաջող տարի մը ունեցանք, շատ լեցուն յայտագիրներով, ծրագիրներով, տղաքը ալ աւելիով ընտելացան մեր դպրեվանքեան կեանքին, եւ ամէն մէկ օրը դպրեվանքէն ներս այսպէս հաւատքի եւ ազգային ինքնութեան արմատաւորման օր է, ամէն մէկ օրը։ Նոյնիսկ եթէ որեւէ բան չընեն, վստահ եղէք, որ դպրեվանքի մէջ մէկ օրը նոյնիսկ ատի մասով վերանորոգութիւն է իրենց համար եւ ատիկա իրենց համար չէ միայն, մեր ազգին եւ մեր եկեղեցիին համար է։ Այո։ Տեսուչը, դպրեվանքի եւ ուսուցչական կազմը եւ ընդհանրապէս անձնակազմ, վստահաբար, դպրոցական տարեշրջանի նման ամառը արձակուրդային կ'ըլլայ, ճիշդ է, բայց դուք միեւնոյն ժամանակ կ'աշխատիք, որպէսզի յաջորդ տարին պատրաստուիք աւելի լաւ ձեւով ներկայացնելու համար։ Եւ ամէն տարի ալ մարտահրաւէրներ կ'ըլլան։ Անշուշտ։ Մանաւանդ այս երկրին մէջ, չէ՞։ Այո։ Տարուէ տարի կը փոխուին մարտահրաւէրներ։ Անցեալ տարի քիչ մը ապահովական խնդիրներ ունէինք։ Այս տարի ալ կ'ենթադրեմ տարբեր խնդիրներ կան, որոնց մասին հիմա պիտի խօսինք, բայց այդ բոլորի մէջ Դպրեվանքը միշտ ալ կը փայլի, Դպրեվանքը միշտ ալ կը գործէ, առաջ Աստուած պիտի շարունակէ, անշուշտ, գործել։ Իսկ այսպէս ընդհանուր մարտահրաւէրները եթէ պիտի ներկայացնենք, Դպրեվանքի, մեր ունկնդիրները եթէ պիտի ներկայացնենք, ի՞նչ են այսօրուան դիմագրաւած մարտահրաւէրները։ Ուրեմն, եթէ պիտի ըսենք ընդհանրապէս, բնականաբար, հայ պատանիներուն, երիտասարդներուն մէջ դնել այդ տեսլականը, որ եկեղեցւոյ, ազգին ծառայութիւնը վեհ գաղափար մըն է։ Հիմա այս մէկը ընդհանրապէս մեր գաղութներուն մէջ սկսած է պակսիլ, արժէքները փոխուած են։ Այո։ Հետաքրքրութիւնները երիտասարդներուն փոխուած է։ Այսինքն, եթէ այսօր խօսիս երիտասարդութեան, խումբ մը երիտասարդներու, ազգին եւ եկեղեցու ծառայելու մասին, հաւանաբար անոնցմէ մի քանին հետաքրքրուած են ատորմով։ Ասիկա չեմ խօսիր Դպրեվանք գալու մասին։ Եւ երբ որ արժէքները այդպէս են, բնականաբար, երբ ըսենք, որ աշակերտները պիտի գան եւ իրենց կեանքը նուիրեն ձեւով մը Դպրեվանքի մէջ, ատիկա ինքնին կը դժուարացնէ։ Եւ մանաւանդ երբեմն դուրսի կեանքը շատ աւելի լաւ կ'երեւի, որքան ալ լաւ պայմաններ ստեղծուին Դպրեվանքէն ներս։ Եւ ըսեմ, որ Դպրեվանքէն ներս մենք աւելիով պայմաններ կը ստեղծենք, որպէսզի ամէն մարդ տուն զգայ, զգայ թէ ուրախ է եւ թէ նուիրուած է, ընտանիք է։ Հիմա անշուշտ նաեւ պէտք է նկատի առնենք, որ այսօրուան հայ ընտանիքները մարտահրաւէրներու առջեւ են։ Ոչ թէ միայն նիւթական, այլ նաեւ իրենց ընտանեկան սրբութիւնը, ընտանեկան միութիւնը պահպանելու դժուարութիւնը հարց է։ Այսինքն, շատ յաճախ կ'ունենանք աշակերտներ, որոնք տարբեր պարագաներէ կու գան, որ ասիկա միայն Դպրեվանքի մէջ չէ, դպրոցներէն ներս։ Սովորական դարձաւ, դժբախտաբար, այո։ Եւ որ միայն եթէ նկատի առնենք, որ աշակերտ մը իր ծնողքի կամ պարագային մէջ հարց ունի, այդ հարցը արդէն իսկ մեծ բարդութիւն մըն է իրեն համար եւ բնականաբար իրեն հետ կը բերէ դպրոցին կամ այս պարագային Դպրեվանքին համար։ Անոր համար այս իմաստով արժէքներու փոփոխութիւնը ընդհանրապէս չեն օգներ դպրոցական համակարգներուն, ներառեալ Դպրեվանքին, նամանաւանդ որ Դպրեվանքը տարբեր է այն իմաստով, որ պէտք է ընտանիքներէն ալ հեռանան եւ գան, նուիրուին, հակառակ որ, կ'ըսեմ, երբեմն այնպիսի մթնոլորտ մը կը ստեղծենք, որ հաւանաբար իրենք կրնայ ըլլալ, որ տունը պիտի չտեսնեն կամ իրենց ընկերային շրջանակի մէջ պիտի չտեսնեն, բայց նորէն ալ ի վերջոյ իրենց ծնողքը ծնողք է, մեծ դեր է։ Անշուշտ։ Գիտէք, հիմա մենք յաճախ կը խօսինք այսպիսի, երբ որ պիտի գան, իրենց կեանքը Աստուծոյ պիտի նուիրեն, հայ եկեղեցւոյ պիտի նուիրեն, տեղ մը նաեւ կոչումը իր դերը ունի, չէ՞, հայր սուրբ։ Դուք ալ կը հաւատաք, որ կոչումը շատ կարեւոր է։ Այսօր այդ կոչումը կրնայ ըլլալ դպրեվանքի սաներու մէջ, ուսուցիչներ կամ իբրեւ տեսուչ կը զգաք, չէ՞, կ'երեւի, այսպէս։ Իսկ եթէ ան որ ետքը պիտի մտածէ կամ այդ մթնոլորտի մէջ պիտի մեծնայ եւ պիտի ընդունի, այս տարբերութիւն կ'ըլլայ։ Անշուշտ։ Ուրեմն հիմա մեր պարագային ուսանողները կու գան առանց, մեծամասնութիւնը առանց զգալու թէ եկեղեցական կոչում ունին կամ ոչ։ Որովհետեւ բնականաբար այդ տարիքը չ'օգներ որ հասկնան։ Ճիշդ։ Բայց մենք այդ մթնոլորտը կը ստեղծենք եւ կու տանք ամէն ինչ ազգային եւ քրիստոնէական առումով, որպէսզի իրենց մէջ ամենէն առաջ արթննայ ազգին եւ եկեղեցին ծառայելու գիտակցութիւնը։ Ասիկա որովհետեւ կոչումէ դուրս բան մըն է։ Բոլորիս պարտականութիւնն է, բոլորիս կեանքին բաժինը պէտք է ըլլայ, եթէ ոչ կեանքը պէտք է ըլլայ։ Հիմա անոնց մէջ կամաց-կամաց կ'արթնցնենք իրենց կոչումի հասկացութիւն, որ կոչումը պայման չէ որ եկեղեցական կոչում ըլլայ։ Կրնայ ուսուցիչի կոչում ըլլայ, կրնայ ծնողքի կոչում ըլլայ, կրնայ հաւանաբար տարբեր ընկերային ծառայութիւններու կոչում ըլլայ։ Ուրեմն այդ կոչումը արթնցնելու աշխատանքը կը տանինք եւ անշուշտ կը նայինք, եթէ անոր մէջ կայ եկեղեցական դառնալու կոչումը։ Եւ երբ որ ատիկա հասկնայ, պէտք է հասկնայ նաեւ արդեօք ամուսնացեալ թէ կուսակրօն, ան ալ ուրիշ տեսակի կոչում մըն է։ Հետեւաբար, մենք արդէն իսկ այդ մթնոլորտին մէջ իրեն կ'օգնենք, որ հասկնայ իր կոչումը ինչ է, եւ հանգրուաններով կ'ըլլայ, կը նշանակէ, չէ՞, հայր սուրբ։ Հանգրուաններով տեղի կ'ունենայ, եւ ընդհանրապէս վերջին տարին է, որ բուն հանգրուանը կ'ըլլայ, որ այլեւս ինք հասկնայ, որ ուր է, ուր պէտք է ըլլայ, ինքզինք ինչ բանի մէջ կը տեսնէ։ Հիմա անշուշտ կը պատահի նաեւ մարդիկ, որ կ'աւարտեն եւ տակաւին չեն կրնար կողմնորոշուիլ։ Այդ պարագային նոյնիսկ առիթը կը ստեղծենք, որ երթայ, մտածէ, լրջօրէն որոշում առնէ, որպէսզի ետքը չզղջայ։ Ուրեմն, կոչումը այնպէս մըն է, որ մենք չենք գիտնար հաւանաբար փոքր տարիքէն, ժամանակի ընթացքին կ'ըլլայ, ինչպէս օրինակի համար ես։ Այսինքն թթխմորը, չէ՞։ Այո։ Ես ալ պիտի ասեմ, սկսար, դուն պիտի հարցնէ, ես, հայր սուրբ, ես երբ Ձեր, այո, ձեր պարագային, ինչպէս անդրադարձաք։ Տեսէք, ես որ դուք ալ դպրեվանքցի եղաք։ Այո, դպրեվանք եղա, դպրեվանեցի եղած եմ 12-13 տարեկանից։ Այդ տարիքին, անկեղծ ասած, ես եկեղեցի շապիկ չէի հագուեր, մոմ չէի բռներ, կը սիրէի եկեղեցի երթալ, կիրակնօրեայ երթալ շատ կը սիրէի, բայց բնաւ չէի մտածած եկեղեցական ըլլալու մասին։ Թէեւ մէկ-երկու հոգի, մէկ-երկու ուսուցիչներ նկատած եմ, որ եկեղեցական ըլլալու բան մը ունին, բայց ես երբեք չեմ զգացած։ Տարիներու ընթացքին, անշուշտ, դպրեվանք առաջին օրէն սիրած եմ, եւ առաջին օրէն այսպէս փափաք մը արթնցաւ մէջս, որ այո, կ'ուզեմ եկեղեցական ըլլալ։ Բայց անշուշտ այդ տարիներու ընթացքին, մանաւանդ որ կազմաւորման տարիքներէ կ'անցնիս, վազ կ'անցնիս, կ'ըսես, որ չէ, ասիկա ինծի համար չէ։ Երբ որ քիչ մը աւելի հասուննաս, այդ ժամանակ է, որ կ'ըսես, որ պէտք է այլեւս լրջօրէն մտածեմ։ Եւ ես միշտ նաեւ իմ ուսանողներուս ալ կ'ըսեմ, շատ կարեւոր է, որ աղօթքով հասկնաս ինչ է կոչումդ։ Ոչ թէ միայն քու կարողութիւնը բան, որովհետեւ Ատի կեանքի մէջ ընդհանրապէս կարեւոր է, այո, անշուշտ, մանաւանդ կոչում հասկնալու, որովհետեւ եկեղեցական կոչումը կարողութիւններու հիման վրայ չէ։ Եթէ նայենք Աստուածաշունչը բանանք, Մովսէսը, Աստուած Մովսէսին կանչեց, որ ժողովուրդը առաջնորդէ, Մովսէս թոթով էր, խօսիլ չէր կրնար։ Եւ Մովսէս պիտի երթայ փարաւոնին, պիտի ըսէ, որ ժողովուրդը ազատ արձակէ, բան, Աստուծոյ պիտի երթայ երկրպագէ։ Երեւակայեցէք, այսինքն կարողութեան հիման վրայ չէ։ Եւ որ Աստուած քեզի կը կանչէ, ինքը քեզ կարողութիւնը կու տայ։ Ինքը պէտք եղած զէնքերը կու տայ, որպէսզի դուն ծառայես իրեն կամ իր նպատակին իրականացումը կատարես։ Հետեւաբար, այսինքն, իմ պարագայիս վերջին տարին է, որ աղօթքով եւ նաեւ բաւական մտածումներով անդրադարձայ, որ ես պէտք է կեանքս եկեղեցու եւ ազգին նուիրեմ, եւ արդէն 13 տարի եղած է, եւ փառք Աստուծոյ, որ օր մ'օրով չեմ զղջացած առած որոշումէս։ Վստահաբար, վստահաբար։ Հայր Սուրբ, հիմա երբ որ կը հաւաքուին, հիմա վերամուտ է, վստահաբար կրնամ պատկերացնել Դպրեվանքէն ներս ինչպիսի աշխատանք կը տարուի, ոչ միայն նորեկները նաեւ այս պարագային դիմաւորելու, այո, հիները, որոնք արձակուրդի էին, հիմա պիտի վերադառնան, արդէն դպրեվանեցի դարձած են, իսկ նորերը պիտի գան միանալու այս տարի։ Մենք յաճախ ամէն տարի այս հարցը կը հարցնենք ձեզի, որ այդ տարբեր միջավայրերէ, երբեմն տարբեր երկիրէ, տարբեր մշակոյթ, տարբեր կենցաղ, այսօր ընտանիքէ ընտանիք կը տարբերի, ուր մնաց, եթէ շրջանէ շրջան պիտի ըլլայ։ Ինչպէ՞ս այդ մթնոլորտը այսպէս միապաղաղ պահելու համար ի՞նչ ճիգ կը թափուի եւ ուսուցիչներն ու դպրեվանեցի, նաեւ անոնք, որոնք կ'օժանդակեն ձեզի, որքա՞ն աշխատանք կը տարուի, որպէսզի այդ հանդարտութիւնը պահուի եւ նաեւ մէկ մթնոլորտի մէջ պահուի, որովհետեւ դժուար է, Հայր Սուրբ, չէ՞։ Անշուշտ, անշուշտ։ Հիմա անոնք, որոնք արդէն իսկ դպրեվանեցի եղած են, գիտեն իրենք ինչպէս եկած են առաջին օրը եւ ինչպիսի տպաւորութիւններ առած են, ուրեմն իրենք մեծ դեր կը խաղան նորեկ աշակերտները ընդունելու վիճակի մէջ։ Անշուշտ մենք իբրեւ տեսչական կազմի անդամներ ջերմութեամբ, սիրով կ'ընդունինք եւ կը փորձենք վերաբերել եւ միշտ օգտակար դառնալ, բայց բնականաբար մեր կատարած դերը նոյնը չէ, այն ինչ որ իրենց մեծ եղբայրները պիտի կատարեն, իրենց Վերջը սենեակի մէջ իրենց հետ պիտի ըլլան։ Այո, սենեակի մէջ իրար հետ պիտի ըլլան։ Ուրեմն ատիկա բաւական երբեմն ժամանակ կ'առնէ, բայց շատերու պարագային անմիջապէս կ'ընտելանան, որովհետեւ կը տեսնեն, որ դպրոց չէ պարզապէս, որովհետեւ շատեր միայն կու գան այն տպաւորութեամբ, որ դպրոց է, շատերու մտքին մէջ ալ նաեւ վստահաբար այսպիսի վախ մըն ալ կայ, որ գիշերօթիկ է, այս բառը չենք սիրեր գործածել, որովհետեւ գիշերօթիկ չէ, ընտանեկան ուղղակի, այսինքն նոյնիսկ դուրսը համալսարաններու մէջ, քոլեճներու մէջ դորմեր կ'ըլլան, հոն կ'ապրին, իրար հետ կ'ապրին, եւ կը տեսնեն, որ հոն մեծ, փոքր, բոլորն ալ իրար ընկեր եղբայր են։ Ես այս մէկը կը յիշեմ իմ պարագայիս, երբ որ մտայ, չէի պատկերացներ, որ ինձմէ քանի տարի մեծ տղայ մը ինծի հետ կատակ կ'ընէ, ինծի հետ ժամանակ կ'անցնէ, կը կարծէի, որ միայն իմ տարեկիցներս ժամանակ կ'անցնեն հետս։ Ատիկա ինքնին մեծ դեր կը խաղայ, բայց ուրիշ մէկ բան մըն ալ կ'ընենք, գաղտնիք մը ունինք։ Ուրեմն առաջին իսկ շաբաթէն մենք Դպրեվանքին մէջ ունինք հետաքրքրական երեկոյթ մը, որ կը կոչուի Զուարթ երեկոյ։ Ուրեմն բոլոր աշակերտները խումբերու կը վերածուին խառն եւ իրարու դէմ տարբեր տեսակի մրցումներ, աւանդական մրցումներ կան, անշուշտ, ինչ գիտնամ, աթոռի խաղին պէս կայ, բայց տեսակաւոր, օրինակի համար ելլել եւ կրցած հագուստներ հագնել, վրայ դնել եւ նայել, որ ով ամենաշատ հագուստ հագած է վրան, կամ երգի մրցում, ով կրնայ 2 վայրկեան մէջ քանի հատ երգ երգել, այսպիսի տարբեր տեսակի, որ մինչեւ կէս գիշեր կը տեւէ եւ իրար հետ, երբ որ կը խաղան, կը մրցին, բնականաբար շատ աւելի մտերմիկ կապ կը ստեղծուի իրար միջեւ։ Այո։ Անգամ եւս յիշեցնենք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, թէեւ ամէն տարի կ'ըսենք, բայց կրթական ծրագրի մասին եւս խօսինք, որովհետեւ կրնայ ըլլալ ունկնդիրներ կան, ընտանիքներ կան, որոնք տակաւին տեղեկութիւններ չունին, թէ Դպրեվանքը ինչպէս կը գործէ, ինչպէս պիտի ներկայացնենք, ինչ կրթական ծրագիր կ'իրականացուի Դպրեվանքի մէջ։ Այո, ուրեմն Դպրեվանքը ունի երկու հիմնական բաժիններ, ժառանգաւորաց կը կոչենք եւ ընծայարան։ Ժառանգաւորացը, որ 5 տարի է նախապատրաստականով միասին, Տարիքներն ալ ըսենք, այո, ընդհանրապէս վեցերորդ դասարանը, երբեմն նոյնիսկ հինգերորդ դասարանը աւարտած աշակերտը կրնայ գալ, եւ եթէ նոյնիսկ հայերէնի տկարութիւններ ունի, մենք յատուկ դասարան ունինք, որ իր հայերէնը բաւական կերպով լաւացնէ, որպէսզի կարենայ քայլ պահել։ Ուրեմն այդ տարիներու ընթացքին ընդհանրապէս պարզ նիւթեր են, հայերէնի, լեզու, անգլերէն, արաբերէն, գիտութիւն, թուաբանութիւն, երաժշտութիւն, ծէս, Նոր Կտակարան, Հին Կտակարան, այն ինչ որ հիմնական նիւթերն են, որ պէտք ունի ապագայի իմաստով։ Երբ որ աւարտէ ժառանգաւորացը, քիչ մը աւելի մասնագիտական նիւթերու կ'երթանք, որ հայագիտական բանի մէջ կ'իյնան, այսինքն հայ գրականութիւն, հայ քերականութիւն, հայ պատմութիւն, մատենագրութիւն, այսպիսի նիւթեր։ Կայ նաեւ փիլիսոփայական, մանկավարժական եւ, ըսենք, դաստիարակութեան մեթոդներ, կրթական մեթոդները կամ ընկերային գիտութիւններ։ Եւ նաեւ կայ երրորդ բաժինը, որ աստուածաբանական, այսինքն թէ Աստուածաշունչի, հայ եկեղեցւոյ, ծէսի, ընդհանրապէս աստուածաբանութեան, որպէսզի քիչ մը աւելի մասնագիտանայ եւ նաեւ ինք ճշդէ, որ որ ճիւղին մէջ կ'ուզէ ապագային աւելի կեդրոնանալ։ Այսինքն, եթէ նոյնիսկ եկեղեցական չըլլայ, ունի միւս գիտութիւնները, հայագիտութիւնը, որ եւ նաեւ, ըսենք թէ, հոգեբանական կամ մանկավարժական գիտութիւնը, որ կրնայ ատոր մէջ զարգանալ։ Այդպէս ալ եղած է, շատ մը երաժիշտներ գիտենք մենք, մեր սիրելի Գեւորգ Հաճեանի այս օրերուն շատ կը յիշենք, իր նահատակութեան տարելիցն է եւ միշտ ինք ուրախ, միշտ հպարտութեամբ է ամէն առիթի բեմէն կ'ըսէ, որ ես դպրեվանեցի եմ, ես դպրեվանեցի եղած եմ։ Այո, յաճախ լսած եմ նոյնիսկ եւ ուսուցիչներ, եւ երաժիշտներ, երգիչներ եղած են։ Ասի կ'ուզեմ պատմել։ Ուրեմն, անցնող ամիս Դիթրոյթ էի, Ամերիկա, եւ եկեղեցիէն ետք մարդ մը մօտեցաւ ինձի, որ տարեց մարդ մըն էր, եկաւ, ըսաւ, որ իմացայ, որ դուն դպրեվանքի տեսուչն ես, ուզեցի եկայ բարեւ տալ։ Մարդը նուազագոյնը հինգ անգամ ըսաւ, որ որքան երախտապարտ եմ դպրեվանքին, որ ինծի հոս հասցուց։ Մարդը ոչ եկեղեցական դարձած է, ոչ հայագիտական մարզի մէջ որեւէ մէկ ասպարէզ բռնած է, այլ պարզապէս կ'ըսէ այդ կրթութիւնը, որ տուաւ ինծի դպրեվանքը, ես երախտապարտ եմ մինչեւ կեանքիս վերջ։ Եւ կինն ալ հոն վկայեց այդ մասին, ըսաւ, այո, եթէ դպրեվանք չըլլար, հաւանաբար լաւ մարդ պիտի չըլլար։ Անոր համար այսինքն ըսելիքս այն է, որ իսկապէս որ դպրեվանքի կրթէ մեր մէջ, որ իսկապէս որ դուն հասկնաս կեանքին իմաստը, կեանքի իմաստը միայն ոչ թէ միայն մտքովդ արժեւորես, գործովդ արժեւորես, կեանքովդ արժեւորես եւ սփիւռքեան գաղութներէն ներս շատ անմիջականօրէն կարիքը ունինք։ Հայ ուսուցիչներու կարիքը կայ, եկեղեցականներու կարիքը կայ, հայ գործիչներու կարիքը կայ, հայերէն գիտցող մարդոց կարիքը կայ։ Հոն հասանք այսօր, այո, հոն հասանք։ Անոր համար դպրեվանքը այս իմաստով իսկապէս կրնայ թէ երիտասարդներուն ապագայ տալ եւ թէ նաեւ օգտակար դառնալ, որ մեր գաղութները զօրանան մարդուժով։ Կարծեմ այդպէս է, միշտ ալ կ'ըսենք, դպրեվանեցին կը տարբերի այլ անձ, այսինքն ուղղակի կ'անդրադառնաս, կը զգաս, որ այս մարդը դպրեվանք ուսանած է, չէ՞։ Այո։ Նոյնիսկ եթէ, ինչպէս որ ըսինք, եկեղեցական չդարձաւ ինքը, եթէ, ըսինք, կրօնական, եկեղեցւոյ ծառայող մէկը չէ, բայց ինք կ'ըսէ, ես դպրեվանքի ուսումը ստացած եմ։ Արդէն ատի իրեն համար, կարծէք հպարտութեան, այսպէս, կնիքն է, չէ՞։ Այո։ Եւ գիտէ, որ ինքը իր ամբողջ կեանքի ընթացքին եւ նաեւ բան մըն ալ կայ, դպրեվանք աւարտողը, կարծէք ինքնաբերաբար ինք կ'ուզէ նաեւ իր առածը ետ տալ։ Այո։ Ատ ալ զգացած էք, չէ՞, հայր սուրբ, Այո։ եթէ նոյնիսկ, ինչպէս որ կ'ըսէիք, պիտի որեւէ ձեւով օգտակար ըլլալու։ Այսինքն երախտագէտ, կարծէք կը մեծնան, իրենք երախտապարտ կը մեծնան։ Այո։ Այդ ալ դաստիարակութիւն է, չէ՞, որ դուն կը մեծնաս, բայց տեղ մը կ'ըսէ, որ քեզի, չէ, ես դպրեվանքէն աւարտեցի, հոն ալ պիտի տամ։ Այո, այսինքն, չէ՞, այդ ալ կայ։ Նոյնիսկ այնպիսի անձեր, որոնք մէկ երկու տարի եկած են։ Այո, բայց կ'ըսէ քեզ, վերջ։ Այնպիսի ձեւով փոխուած են այդ երկու տարուան ընթացքին, որ կը տեսնենք, որ միշտ կը դառնան դպրեվանքին, միշտ կ'ուզեն այդ կապը ստեղծել։ Մենք իբրեւ դպրեվանեցի կամ հոգեւորականներ, ուր որ երթանք, հանկարծ որ դպրեվանեցի մը ելլէ, անմիջապէս ընտանիք է։ Եւ մարդիկ այդ կարօտը կ'ուզեն քեզմէ առնել, կը զգաս, կ'ուզեն, պատմութիւններ կը պատմեն։ Այո, չեն ուզեր բաժնուիլ, այդ զգացումը կ'ապրեն։ Հիմա մէկը պատմեց պատմութիւն մը, ձեր մասին ըսաւ բան մը։ Այդ օրերուն, որ դուք տակաւին ուրախ, ինչ զուարթ երեկոյ էր, այո։ Այդ երեկոյէն յիշատակ մը պատմեց հիմա, ետքը կը պատմեմ ձեզի, ունկնդիր մըն էր, հաւասիկ արդէն կը միանան մեզի։ Այո։ Մենք, հայր սուրբ, պիտի շարունակենք, քիչ մը նաեւ խօսինք պայմաններու մասին։ Այո։ Ատ ալ կարեւոր է, որ ովքեր կրնան միանալ, դպրեվանեցի կրնան դառնալ, տարիք, ինչպէս կը ներկայանան, ուր պիտի ներկայանան, եւ ամենակարեւորը, այսպէս, մանրամասնութիւններ, որոնք կրնան ալ իրենք տեղեակ չեն, որ հոն կը մնան, վճարովի է, անվճար է, ինչպէս կ'ապրին, կ'ուտեն, կը խմեն, այդտեղ մենք թէեւ շատ անգամ անդրադարձած ենք, բայց եթէ նոր ընտանիքներ կան, Այո, շատ մարդիկ կան, որ Մի քանի տարի առաջ հոն ալ ելանք, հոն էինք։ Հոն էինք ալ, այո։ Հիմա շատ ընտանիքներ կան, որ չեն գիտեր, որ դպրեվանքի կրթութիւնը, կեցութիւնը, բոլոր պայմանները ստեղծուած են Մեծ Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան կողմէ դպրեվանքին ճամբով։ Այսինքն՝ Դպրեվանքը ամէն իմաստով ուսանողներուն թէ կեցութեան եւ թէ կրթական բոլոր ծախսերը ինք կը հոգայ։ Որեւէ մէկ ծախսի պարտաւորութիւն չունի ծնողքը։ Չենք ուզեր, որովհետեւ մեզի համար արդէն իսկ մեծ ուրախութիւն է, որ ընտանիք մը գիտակցութիւնը ունեցած է իր զաւակը նուիրել Դպրեվանքին, վստահիլ Դպրեվանքին եւ Դպրեվանքին ճամբով նուիրել ազգին եւ եկեղեցին։ Ատիկա մենք կ'ուզենք մեծարել նուազագոյնը նիւթական մտահոգութիւնները փարատելով։ Այս իմաստով Դպրեվանքի ուսանողները կրնան, անոնք, որոնք ըսի, ինչպէս 12 տարեկան, 13 տարեկան, անոնք, որոնք հինգերորդ դասարանը աւարտած են, երբեմն պատահած են, որոնք ուսանողներ զրկուած են դպրոց երթալէն եւ դիմած են Դպրեվանքին, մենք ընդունած ենք, հաւատալով, որ նոյնիսկ անոնց մէջ կարելի է գտնել կոչում, որովհետեւ մենք նաեւ մօտեցում ունենք, որ աշակերտ մը եթէ կու գայ կրթական դժուարութիւններով, մենք ամէն ջանք կը գործենք, որ իր մէջ այդ կրթական դժուարութիւնները յաղթահարուին եւ յետոյ սկսի մեր ծրագիրին։ Նոյնիսկ կ'ըսեմ, յատկապէս երբեմն Սուրիոյ շրջաններէն, երբեմն կու գան, այո, ուսանողներ, որոնք հայերէն բառ մը չեն գիտեր։ Դպրեվանքի մէջ հայերէն կը սորվին եւ կ'ապշեցնեն բոլորին։ Եւ աղօթք կ'ընեն, պատարագ կը մատուցեն հայերէնով ետքը։ Այո, գրաբար կը խօսին, այսինքն, յատկապէս Եագուպիէի շրջանէն, այո, կամ այլ շրջաններէն, Գամիշլիէն, որոնք, ըսենք թէ, պայմաններու բերումով հայկական շրջանակներու մէջ չեն, հայկական դպրոց չեն գացած, Դպրեվանք կու գան եւ հայերէն կը սորվին։ Եւ ունինք շատ միաբաններ այս շրջաններէն, որ այսօր իսկապէս այնպիսի հայերէնով կը խօսին, որ երբեք չէք գիտնար, այո, որ իրենք, այո, արաբախօս եղած են։ Այո։ Շատ լաւ։ Մենք քիչ առաջ մեր ունկնդիրներուն փոխանցեցինք եւ ակնդիրներուն, որ աւանդութիւն է, որ Թարգմանչացի տօնը կը նշուի կիրակի օր, երկուշաբթի Դպրեվանքի վերամուտը կ'ըլլայ։ Անգամ եւս յիշեցնենք մեր ունկնդիրներուն ինչու համար Թարգմանչաց տօնը, եւ նաեւ խօսենք քիչ մը Թարգմանչացի մասին։ Առիթէն օգտուած դուք այստեղ ներկայ էք, ի՞նչ է Թարգմանչաց տօնը։ Ուրեմն, հետաքրքրականը այն է, որ հայ եկեղեցին երկու անգամ Թարգմանչաց կը տօնէ։ Այս Թարգմանչացը շատ աւելի ընդունելութիւն գտած է գաղութներուն մէջ, որովհետեւ այս Թարգմանչացը Մեսրոպ Մաշտոցին եւ Սուրբ Սահակ Պարթեւին տօնը չէ։ Հապա։ Սուրբ Սահակը երբեք չէ յիշուած այս տօնի մէջ։ Սուրբ Մեսրոպ Մաշտոցը եւ իրեն հետ ուրիշ խումբ մը սուրբեր, որոնք ոսկեդար ստեղծած են մեր կեանքի մէջ։ Այսինքն, Մեսրոպ Մաշտոցը, իր աշակերտը Եղիշէ պատմիչը, Մովսէս Քերթողը հայրը, որ պատմիչն է նորէն, որ հայոց պատմութիւնը գրած է, Դաւիթ Անյաղթ փիլիսոփան, որ փիլիսոփայութեան գործեր ունի, Սուրբ Գրիգոր Նարեկացին, որ 900 թուականներու աւարտը ապրած է, Սուրբ Ներսէս Շնորհալին, որ աւելի ուշ սուրբ եղած է, եւ ամէն մէկը իսկապէս մեր հոգեւոր եւ ազգային կեանքի մէջ այնպիսի ներդրում բերած են, որ կերտած է մեր ազգի ինքնութիւնը, արժէքները եւ նաեւ մեր ունեցած հոգեւոր գանձերը։ Անոր համար մենք Թարգմանչաց որ կ'ըսենք, միայն հոստեղը պէտք չէ հասկնանք գիրերու գիւտը, այլ պէտք է հասկնանք այն հոգեւորականները կամ այն անձերը, որոնք հոգեւորական չեն, մեր կեանքը կերտած են իրենց ներդրումով։ Եւ անշուշտ բուն գլխաւորը այն է, Մեսրոպ Մաշտոցն է, որ մեզի այդ գիրերու գիւտը շնորհեց, պարգեւեց, որ մենք կարենանք մեր ազգային ինքնութեամբ հասկնալ գեղարուեստական աշխարհը, մեր հոգեւոր աշխարհը, մեր ընդհանրապէս ամէն ինչը, լեզուամտը, մեր հոգին հասկնալու լեզուն գտաւ, որ իսկապէս պատմութեան էջը յեղաշրջեց եւ մենք այսօր իր շնորհիւ հայերէն կը մտածենք, առաջ կը խօսէինք հայերէն, սակայն լեզուն չունէինք, տառերը չունէինք, եւ ատիկա մեզի այդ հարազատութիւնը բերաւ, եւ անոր համար մենք այս օրը կը նշենք այս մեծերը, որ նաեւ, ինչպէս կ'ըսեն, Թարգմանչացի տօնին շնորհիւ նաեւ մենք ամբողջ հոկտեմբերի ամիսը մշակոյթի ամիս կը նկատենք։ Ընդհանրապէս այս մէկը աւելի առաջ դպրոցներէն ներս շատ աւելի շեշտուած էր, բայց այսօր կան շատ մը դպրոցներ, նոյնիսկ Ամերիկայի մէջ, որոնք հոկտեմբեր ամիսը մշակոյթի ամիս կը նկատեն եւ կը փորձեն ամսուան ընթացքին տարբեր առիթներով հայկական ինքնութիւնը արժեւորող ձեռնարկներ կատարել։ Կապելով Թարգմանչաց տօնին հետ։ Թարգմանչաց տօնին, այո։ Թարգմանչաց տօնին, շատ լաւ։ Հիմա կիրակի օրը աւանդութեան համաձայն դուք պատարագ պիտի մատուցէք Անթիլիասի մայրավանքէն ներս, պատարագիչը դուք կ'ըլլաք, անկէ ետքը վեհարան կ'ուղղուիք եւ այդտեղ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Արամ Առաջին վեհափառ հայրապետին հետ, այսպես վերամուտ կը կատարուի, տեղի կ'ունենայ, չէ՞։ Այո։ Եւ ինչպէս ըսինք, Դպրեվանքը կապուած է Թարգմանչաց տօնին, ի՞նչ տեղի կ'ունենայ կիրակի օրը, այսինքն վեհափառ հայրապետին հետ զրոյց կ'ըլլայ, կ'երգեն, ինչպիսի յայտագիր կ'ըլլայ։ Ուրեմն, անշուշտ պատարագէն անմիջապէս յետոյ վեհարանի դահլիճին մէջ, ինչպէս աւանդութիւն է Սահակ կաթողիկոսէն ի վեր։ Այդ օրերէն ի վեր։ Այո, որ ոչ մէկ տարի այո, այս մէկը ցոյց կու տայ վեհափառ հայրապետներուն անմիջական հոգատարութեան զգացումը Դպրեվանքին հանդէպ։ Սահակ կաթողիկոսէն ի վեր մինչեւ այսօր Արամ կաթողիկոսը նոյն ըմբռնումով, նոյն հասկացողութեամբ, նոյն հոգատարութեամբ, նոյն բծախնդրութեամբ Դպրեվանքի հանդէպ այդ սէրը, գուրգուրանքը, արժէքը կու տայ, որովհետեւ առանց Դպրեվանքի դժուար է պատկերացնել մեր Կիլիկիոյ կաթողիկոսութեան ապագան եւ մեր գաղութներուն, եւ մեր գաղութներուն ապագան, բնականաբար։ Եւ անոր համար դահլիճի մէջ աշակերտները ընդհանրապէս յատուկ գեղարուեստական յայտագիր կազմակերպած կ'ըլլան, արտասանութիւն, շարական, երգ, աւետարանի ընթերցում, տեսուչը իր խօսքը կ'ուղղէ իբրեւ ուղերձ, խնդրելով վեհափառ հայրապետէն, որ բացումը յայտարարէ Դպրեվանքին։ Վեհափառ հայրապետը իր հայրական խօսքը կ'ըսէ թէ Թարգմանչաց տօնին առիթով եւ թէ Դպրեվանքի բացման առիթով, եւ այդպիսով բացումը տեղի կ'ունենայ եւ առաջին անգամ հոն մենք քայլերգը կ'երգենք, սիրտի սիրտ Դպրեվանքի քայլերգը կ'երգենք, Դպրեվանքի քայլերգը, եւ այդպիսով բացուած կը յայտարարենք Դպրեվանքի վերամուտը։ Լաւ։ Հայր Սուրբ, մենք մեր ձեռքերուն մէջ ունինք Գլաձորը։ Բաւական է մեր ձեռքերուն մէջ, քիչ առաջ տեսայ, ես ալ զարմացայ, որովհետեւ բաւական է չենք տեսած, Գլաձորը լոյս չէ տեսած։ Անշուշտ յարգելի պայմաններ, պայմանները հասկնալի են, բայց քանի տարի ճիշդ։ 6 տարուայ ընդմիջումէն յետոյ մենք յաջողեցանք այս տարի տպել 90-ամեակի Գլաձորը։ Եւ ըսեմ, որ այս տարի 95-ամեակն է։ 95-ամեակն է, մենք 90-ը տպեցինք հիմա։ Այսինքն 90 է։ Այս տարի երկու հատ պիտի։ Այո, երկրորդն ալ 95-ը պիտի տպուի յառաջացած տարուան վերջը։ Ուրեմն 6 տարուան ընդմիջումէն յետոյ Գլաձորը, նախ ըսեմ, 1957 թուականին սկսած է իբրեւ Դպրեվանքի պաշտօնական տարեգիրք, որուն մէջ ընդհանրապէս աշակերտները իրենց գործերը կը տպեն, լաւագոյն գործերը, ըլլան անոնք ուսումնասիրական, տարբեր բնոյթի, ըլլան անոնք հոգեւոր կամ, ըսենք, գրական գործեր ըլլան, կամ պատմական գործեր կրնան ըլլալ, իրենց գեղարուեստական ստեղծագործութիւնները, ինչպէս նաեւ երբեմն ուսուցիչներ իրենց տպաւորութիւնները կը գրեն, կայ նաեւ քրոնիկը, ուր ընդհանրապէս արձանագրուած է ամբողջ տարուան մեր դպրեվանքեան կեանքը, գործունէութիւնը, եւ շրջանաւարտները, իրենց խօսքերը, իրենց բաները, այսինքն մեր պատկերն է, գրաւոր ձեւով, որ մեր պատկերն է Գլաձորը։ Եւ արխիւը դպրեվանքի, եւ արխիւ է, այո, այո։ Դպրեվանքի պատմութեան։ Այո, դպրեվանքի պատմութեան ձեւով մը արխիւ է այս մէկը, եւ ասիկա նաեւ քաջալերել է, որ մեր ուսանողները հասկնան, թէ իրենք այլեւս պէտք է գրական, մտաւորական առումով ներդրում բերեն մեր կեանքի մէջ։ Ասիկա իրենց առաջին փորձերն են, եւ տեղ ունենան, ունենան, ասիկա, օրինակ, երբ որ կը տպուի, աւելիով կը քաջալերուին, եւ ջանք կ'ընեն, որ լաւագոյնը գրեն, որ ընդունուի եւ տպուի։ Այո, հոս տպուի Գլաձորի մէջ։ Եւ ըսեմ, որ այս տարուան թիւի պարագային, որ այս տարուայ ակամայ ընդմիջում ըսեմ, որովհետեւ, գիտէք, վերիվայրումներով լեցուն էր մեր կեանքը, եւ նաեւ վերջին 5 տարիները, այո, չուզեցինք նաեւ, անկեղծ ասած, այդ նիւթական բաժինը այսպիսի բան տրամադրել, որովհետեւ արդէն իսկ դժուարութիւնները, առաջնահերթութիւնները կային։ Հիմա այս տարի Աստուծոյ տուած շնորհքին համաձայն մենք կրցանք տպել երկու խմբագիր հայր սուրբերը, հայր Գեւորգը եւ հայր Աբրահամը, իրենք նախաձեռնեցին եւ անպայման ուզեցին այս տարի այս թիւը լոյսի բերել, որ իսկապէս իրենց երախտապարտ եմ, որ այս աշխատանքը կատարեցին։ Ինչպէս նաեւ կ'ուզեմ Մեկենասի մասին ալ յիշել, որ այս Մեկենասը այս անգամ հոգեւոր անձ մըն է, քահանայ մըն է, Տէր Մեսրոպ քահանայ Լագիսեանը, Նիու Եորքէն, առ ի երախտագիտութիւն, երախտապարտ զգացում դպրեվանքին հանդէպ, դպրեվանքին տուած շնորհներուն հանդէպ, ուզեց այս թիւը իր ընտանիքով միասին մեկենաս դառնալ եւ լոյսի տպել, որ իսկապէս շնորհակալ ենք նաեւ Տէր հօր, որ իսկապէս շատ քիչ կը պատահի, որ հոգեւորական մը ուզէ իր, այո, ասիկա օրինակ մըն է, քիչ առաջ մեր խօսածին գաղտնիքներէն մէկն է յաջողութեան, այո։ Ճիշդ, անոր համար այս անոնք, որոնք ներկայ պիտի ըլլան կիրակի օր բացման հանդիսութեան կամ, ուրեմն, միջակ ժողովուրդը կրնայ ներկայ ըլլալ վեհարանը, բոլորը հրաւիրուած են, ամէն մարդ կրնայ ներկայ ըլլալ, պայման չէ, որ անպայման դպրեվանքի կապ ունեցող անձ, անոնք, որոնք կը հաւատան առաքելութեան, կ'ուզեն քաջալերել, կրնան ներկայ ըլլալ Անթլիաս, եւ անշուշտ հանդիսութեան աւարտին պիտի բաժնուի գլացորը, անոնք, որոնք ներկայ են, անպայմանօրէն պիտի ունենան օրինակ մը։ Բայց հակառակ պարագային, եթէ մէկը ներկայ չկրցաւ ըլլալ եւ կ'ուզէ ունենալ, վստահ Անթլիասի գրատունէն եւ կամ մեզմէ անձամբ կրնայ ստանալ գլացորը։ Մէկ բան, ուսուցչական կազմի մասին չխօսեցանք, եթէ նորութիւններ կան, ատոնք ալ նշենք, հայր սուրբ, եւ ետքը կը փակենք։ Մեր ուսուցչական կազմը բաղկացած է թէ հոգեւորական եւ թէ աշխարհական ուսուցիչներէ, որ իսկապէս մեծ թիւով ուսուցչական կազմ ունինք, շուրջ 20-ի, 20, 24 ուսուցչական կազմ ունինք, միաբաններ, աշխարհական ուսուցիչներ, երբեմն մարդիկ նաեւ կը զարմանան, որ նաեւ մեծ թիւով կին ուսուցիչներ ունենք, որովհետեւ կը կարծեն, որ դպրեվանքի մէջ միայն, այո, էրիկ մարդիկ պէտք է դասաւանդեն, եւ ուրեմն այդ ուսուցչական կազմը իսկապէս չեն ներկայանար դպրեվանք պարզապէս որովհետեւ պաշտօն ունին, կամ որովհետեւ գործ է պէտք է ներկայ ըլլան։ Գիտեն, որ առաքելութիւն է, իրենք ալ ընտանիքի մաս կը կազմեն, իրենք ալ կը զգան, որ ընտանիքին իրենց զաւակներուն պէս, բաժին ունին, այո, զաւակներու պէս կը նային, եւ այս մէկը իսկապէս, որովհետեւ եթէ այդ զգացումը չըլլայ, իսկապէս դժուար է ուսուցիչի համար երբեմն ամէն օր Պուրճ Համուտէն մինչեւ Պիքֆայա քշել, որպէսզի դասաւանդէ ուսանողներուն։ Եւ այս բանին մէջ նաեւ կ'օգնէ ուսանողներուն, մեր աշակերտներուն ունեցած փափաքը սորվելու։ Այսինքն, երբ ընդհանրապէս ուսուցիչը ներկայանայ դասարան, կը տեսնէ, որ աշակերտը կ'ուզէ սորվիլ, հետաքրքրուած է, կ'ուզէ աւելիով առնել։ Ատիկա ինքնաբերաբար աւելի ուժ կու տայ ուսուցիչին։ Եւ նամանաւանդ ուսուցիչին մեծ վարձատրութիւնը այն է, երբ որ կը տեսնէ, որ իր պատրաստած աշակերտը ղեկավար կը դառնայ գաղութներուն մէջ, հոգեւորական, աշխարհական, եւ կամ նոյնիսկ անոնցմէ մէկը չըլլայ, անպայման կու գան, կը յիշեն իրենց ուսուցիչները, կ'ըսեն, որ ես դպրեվանքի մէջ քու աշակերտդ եղած եմ։ Այո, վստահաբար իրենք ալ չեն մոռնար եւ իրենք ալ, իրենց համար ինչ հպարտութիւն է, երբ որ մանկութենէն աւարտեց, դարձաւ, հայր սուրբ եղաւ, աբեղայ օծուեցաւ եւ ետքը կը տեսնես յանկարծ խորանին վրայ պատարագ կը մատուցեն եւ շատ անգամ վստահաբար իրենց ինչ զգացում է, միշտ կ'երեւակայեմ, որ ինչ մանկութենէն եւ յանկարծ ինք պիտի երթայ, Աստուած օգնական պիտի ըսէ, չէ՞, իրեն։ Պարզ օրինակ մը ըսեմ, ես տարիներ, տարիներ առաջ աշակերտ էի, հիմա դպրեվանքի տեսուչ եմ եւ նոյն ուսուցիչները, որ իմ ուսուցիչներս եղած են, ես միասին կը պաշտօնավարենք։ Տեսէք, ասիկա, որովհետեւ եթէ դպրեվանքը չըլլար, ես այդ չէի արժանանար այս պատիւին, բայց դպրեվանքի շնորհիւ է, որ կ'արժանանամ եւ իսկապէս որ ընտանիք ենք դպրեվանքէ ներս։ Լաւ, հայր սուրբ, պիտի փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Կ'ուզեմ մեր ունկնդիրներուն ըսէք, նախ ունին տակաւին առիթ, եթէ կան ընտանիքներ, որոնք կը փափաքին իրենց զաւակները դպրեվանքի յանձնել, դպրեվանքի տարեշրջանին մաս կազմեն, եթէ կը փափաքին, ի՞նչ պէտք է ընեն, ո՞ւր պէտք է դիմեն։ Ուրեմն նախ ըսեմ, որ դպրեվանք ընդունուելու պարագային որեւէ ժամանակ մենք միշտ առիթը կու տանք ընդունելու, այո։ Այնպէս չէ, որ երկու ամիս անցաւ, չենք ընդունիր։ Չէ, եւ նոյնիսկ եթէ կան պատանիներ, որոնք կ'երկմտին մտնեն կամ չմտնեն, չեն գիտեր կեանքը ինչ է, նոյնիսկ առիթ կու տանք, որ գան փորձեն, որովհետեւ կը հասկնանք աշակերտներուն հոգեբանութիւնը։ Այնպէս որ բոլոր անոնք, որոնք որեւէ ձեւով հետաքրքրուած են կամ կ'ուզեն փորձել, կամ կ'ուզեն տարի մը գալ եւ տեսնել, պատրաստ են որեւէ ժամանակ, կրնան կապուիլ դպրեվանքին, ըլլայ մեր ֆեյսբուքեան page-ի ճամբով, ըլլայ արդէն իսկ յայտարարութիւնները ուղղել եւ մեզի առաջնորդել։ Կամ մեզի, այո, որեւէ մէկ ձեւով վստահ եմ, որ կրնան կապը գտնել, կամ իրենց տեղւոյն քահանաներուն կրնան դիմել, եւ այո, անպայման թող քայլ առնեն, կրնան ըլլալ, որ կ'երկմտին, կը տատամսին, հաւանաբար այդ քայլը իրենց ամբողջ ապագան կրնայ փոխել։ Վստահաբար։ Բարի եկած էք, հայր սուրբ, բարի վերամուտ պիտի մաղթենք, թող ապահով, անփորձանք ու անվտանգ վերամուտ մը ըլլայ, տարեշրջան մը ըլլայ Դպրեվանքի սաներուն համար։ Բոլորին վարձքը կատար, ձեզի ալ համբերութիւն, առողջութիւն եւ յաջողութիւն։ Ձեզի ալ նոյնպէս, եւ շնորհակալ եմ այս առիթին, որ հիւրընկալեցիք։ Ձեր տունն է, հայր սուրբ, ձեր տունն է։ Մեր զրուցակիցն էր Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Դպրեվանքի տեսուչ, գերապատիւ Պարոյր Ծայրագոյն Վարդապետ Շերնէզեանը։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան եւ անոնք, որոնք հետեւեցան մեզի, Անթոնի, քեզի ալ շնորհակալութիւն։ Վարդան, մենք պիտի ըսենք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, մնացէք Վանայ Ձայն-ի ունկնդիր եւ մեր կողմէ բարի շաբաթավերջ ու ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։